Wel, mae yna benderfyniad ar y ffordd, dwi'n meddwl, fan hyn nawr ynghylch y gwartheg. Dosbarth y teirw ifenc cynhenid, y brydiau brodorol sydd yma. Mae yna ddosbarth eithriadol o gri o flaen y beirniad, Mr James Barber. Mae wedi bod yn pwyso a mesur yng ngwres y cylch, a dwi'n cael cwmni Aled Roberts o Geirwyn o hyd. Lew ti'n meddwl mae hon yn mynd, Aled? Nawr, dwi'n siŵr, dwi'n hoff iawn o'r tarw burgor. Mae rhaid i weid yna fe'r un gwyn yn fyna. Mae yna darw Henffordd ar dderchog yma. Yw e'n mynd i dynnu 3-4 mlynedd. Nag i, wedi wneud i benderfyniad yr Henffordd wedi mynd â hi. Henffordd i ennill. Mae hwn yn darw da. Wedon ni'n dod wrth bod e'n pasio. A'r gil wobr yn mynd i Geredigion i'r teulu. I deulu Llwyn Hywel. Wel, wyt ti'n cytun, dwi'n meddwl, fel finne. Dwi'n reit cytun efo. A finne hefyd. O, ipyn o darw. Oedd yr Angus yn darw da, mae rhaid gweud. Ond dyma y ddau sydd wedi dod i'r brig. Tarw ardderchog fyna, tarw Henffordd. Pam hwn ti'n meddwl te? Tarw pwerus ofnadwy. Mae'n danos i hun y dda hefyd. Mae'n darw modern. Tyd da yn dod hefyd yn does? Oes. Bryd sydd wedi datblygu cymaint yn 4-5 mlynedd diwetha. Maen nhw wedi gwneud camau mawr ymlaen yn dod i wella'r bryd, i ddod â chydig bach fwy o dyfiant fewn i'r bryd. Achos dyna oedd angen ynddo. Ia. Ond mae hwn yn darw hyfryd dros ben o iddo. Y teulu Harrison. Morally Rebel Kicks ychan dyna i enw e. A mae wedi rhoi tipyn o gic i'r gweddill. Thumbs up gan bawb i wi. Maen nhw wrth i bodd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A llongyfarchiadau mawr wrth gwrs hefyd i'r tarw burgorn. Sy'n cael ei ddangos ac yn berchen i deulu Llwyn Hywel. Hwn hefyd yn darw hyfryd. Llwyn Hywel. Master ydy enw. Llwyn Hywel Master. Enw da i darw. Ie. A dyna ni. Clamp o gystadleuaeth, dosbarth cystadleuol tu hwnt. A dal i ddod yng nghystadleuaeth y teirw ifanc. Mi fydd y brydiau cyfandirol a mi fydd i di. Aled yn edrych ymlaen fel fyniad honno. Edrych ymlaen yn arwydd hwnnw. Ardderchog, diolch i ti am y tro. Diolch ti.